Sí, bo sa tin hende ta konsiente, pero tin hopi hende ta, laga nos bisa, ta ignorá e situashon. Wak, tin bia e kos, hopi bia e hende kos tin ku pas'ele na momento ei, òf un hende hopi yega na dje pa nan por kue kurpa. Anto di e manera aki nos ta purba Tur aña di nobo pa konsientisá tur hende ku tene kuenta ku bo no ta hinka bo mes bida na peliger, dus bo no tin ku wak bo mes, bo ta hinka bida di otro hende tambe den peliger. Anto bo ta hinka hende den peliger riba puntonan masha fásil, manera ora bo ta bai sali, evitá di bebe alkohòl, si bo tin ku bai stür, bisti bo fanda siguridat, bo vehíkulo sòru pa e ta den bon kondishon. Dios ta detayenan hopi chikitu pero ku nifikashonnan hopi grandi na momentu ku algu sosodé, anto ku despues abo òf famianan di otro tin ku lamentá. Nos tin un mensahe hopi kla, nos ta purba di splika tur hende ku ta partisipá den tráfiko ku tene kuenta ku no ta abo so ta den tráfiko, tin hopi hende mas den tráfiko i pa Bo partisipá den tráfiko na un manera, laga bisa, safe, bo tin ku kuminsá na bo mes. Anto kon bo ta kuminsá na bo mes? Komportá bo mes i dor di apliká e reglanan di tráfiko. Anto tin tres regla masha básiko mes. Sigui e reglanan di no bebe ora bo ta bai kore, wak bo velosidat na Kòrsou. Ta masha poko kaminda bo por bula ochenta kilometer por ora, pasobra esei tambe ta un faktor hopi grandi. Anto e parti mas importante e asuntu di telefòn tras di stür tambe ta un faktor ku hopi hopi bia ta okashoná aksidentenan sin di mester. Ci sigui e regla básikonan ei anto kere mi bo ta kontribuí na un tráfiko mas sigur.